Tulaitaka hi ZIOK chairman a sem maw, Pa Cin Sian Mang Hatlang, zahtakna lianpi tawh sam a ngei leh, tua nungzui, tua khit ciangin ah Niangi le Ti Khaipi nungzui to pah ding hi. Hello, hello. Kei bang hong kahto mun zazen bangin ah kisuang zazen ing ei. Khai le, khuapih tuipih a kuamah peuh, kei tulaitakin ah hong thei zong om ding, koi pana cih zong hong tel nai lo zong om ding. Ahih manin ah khat veivei ciangin ah en zong i makaite maw tawh, tulaitaka Zomi Innkuan sunga makai teng zong kitel tak lo. Ahih manin ah tua hong gensa mah bangin ah kei ka min pen, ka min neu pen Mang Sen hi in ah, official min a Cin Hat Lang ka ci hi in ah, kei zong hih Tulsa ka tun toh cil a kipanin ah Zomi Innkuan mah ah na kithusa to in ah, na ki bangci dia, na kitulmawh bawl in ah, gam le minam a dingin ah ci-in ah, i minampihte a dingin ah hih theihna peuhpeuh mapang ding ci-in ah kei a na kihi tuntun den kei khat hi ing. Bangmah i sep zawh om loh hang maw. In ahih hang Pasian in ah ni khat khit ni khat hong gualzawhpih in ah i sep i bawlte tu bangin ah, hih bangin ah note mai-ah a ding thei dingin ah cidamna hong pia manin ah a masa pen in ah Pasian tungah lungdam ko nuam ing. Tua khit leh tuni a hong pai mimal Zomi a kuamah ciat tungah lungdam hong ko nuam ing. A hang in ah ei teng om kei lehang hih kipawlna om lo ding. Mi khat kia in ah kumpi sem ci bang thei lo hi ve, leitung ah maw. A mipi ding om lo mah kia kumpi sem ci bang om thei lo. Sang naupang om lo pi mah kia sang sia sem ci zong om thei sam lo maw tawh. In ah a sang sia om ding, sang naupang om ding. Tua mah bangah ei kiangah zong tulaitakin ah i kivaipuak zia sungah pilman siamman i ta kei leh ko tawmkhat sawltak a nong neih uh ei phial zongin maw tawh, a makai zaw deuh dinga cia nong khen uh, ko teng na om ding, tua ciangah ei mipi teng om ding, tua dan hih mana pen kipawlna cih pen a om thei hi a. Tua ciangin ah hih bangin ah nuamtaka i om zihziah theih nadingin ah ei teng kithutuak i hih mana piang hi hi. Tua hih manin ah kithutuakna pen thupi sa ing. Ka gen ding pen lai tawh bawl ning ci-in ah tuma in ah ngaihsun ing. Ahi hangin ah ka ngaihsut khit ciangin ah bang thu om hiam cih leh, na gen ding pen Pasian kiangah thu ka nget teh, idea ka hon pian ka cih teh, Pasian in ah ka lungsim ah hong hopihna, na gen ding pen khat veivei ciangin ah nang kiging kha thei ding hi teh. Ahi hangin ah nang kigingna hi lo zaw in ah, na lungsim sung panin ah mipi a dingin ah, na minamte a dingin ah hoih na sak khat maw tawh, na ngaihsutna na lungsim a om pen gen lecin tua pen lai tawh na gelh tawh kibang lel hi ci-in ah ka lungsim ah Pasian hopihna ngai. Tua tungtawn a tu-in ah kong gen ding thu pen sau bel hong gen kei ning in, ki-itna mah bulphuh ding mah kei man hoih sa ing. Kitelsiamna mah bulphuh ding mah hoih sa ing. Hih thu pen gen denden. Nung in ah Zomi Nam Ni khawng in zong gen, tun zong gen lai ding, hong pai lai hunte zong gen lai ding. A hang in ah ei mite pen kipumkhat ngiat ding, a ki-it ngiat dingte maw tawh. Hih nunga i muh vaphual lim, a taktakin ah hih vaphual pen i suaih ciang bang khat kia bek kisuai ngei lo ci ve. Khangluite na maw, a nih ma kikoih khawm hamtang hi ci ve. Tua pen a khiatna in ah vaphual khawng zong tun den leu cin, a tampi research na bawl leu cin a khangnote na online ah zong en maw, hih hornbill bird maw, hihte pen a citak mahmah ahihna uh leh long uh ah bangci dia, nih a kinupa ahih nak uh leh teek dongin ah maw tawh, a sih dong un ah a pangkhawm sitset, a dang tawh kisudawn vet lo a, itna lungtang taktak a nei ganhing lakah amau a na kihel ahi ve, vasa lakah maw. Hi in ah tua pen ei hi, tulaitaka om Zomi teng khempeuh sung zong tua ahi tiltel, ahi tittet itna lungsim a nei thei leng cih tua kei mangin gengen nuam hing. Tulaitakin ah dena Pu Go Sam in zong tampi tak gen khin in, i gam lamah ci ni, ahi lingling pian gamvai tawh kibuai peuhmah. Tua sungah gamvai tawh i buai takteh leitungah pen mihing pen nam nih ta kiom den ahi ve maw. I muhna pen pawlkhat hin hih dan mu, pawlkhat hin hua dan mu. Tua pen i veka kido den kei maw tawh, i lungsim sungah. Tua kidona pen bangin ah hong damsak thei ding hiam cih leh kitelsiamna le i ki-itna maw tawh, Zomite vaphual lungtang a neite hi hang i cihna bekin ah hong gawmtuah thei ve. Tua lo a ei le ei i upna tek tawh, political i upna tek tawh pai ding i cih takin unau khat nangawn zong i upna kibang lo hi a guai. Tua ahih manin ah tu laitaka i gam buaina hangin ah maw tawh, i lungsim, i paizia, i sanzia a kibat khak loh zenzen hang tua pen political hih gamvai tawh ki-ukna beka a buai hi lel hi hang a, hih eite i ki-itna maw taw, Zomi khat le khat i ki-itna, eite hi i kinaina maw taw, beh le phung, sungta putu i kinainate pen a kua political mah in ah hong sukha zo ding hi lo ei ve. Tuate khawng i kisuksak khak a le pen i nuntakna pen vangam i tun ma maw taw a hamsiate i hih lam pen i kitheihkholh ding. Tua ahih manin ah vangam i cih zong a vangam i tun cianga ding hi panin ah kuamah a pai khin lian a hong gen tam khol lo ve maw, kei bang thei khol lo. Tuate tun nai loh vive hi in ah a vangam i tun ma i nopsak theih ding pen ei teng hi vaihawm ding hi lel lai ve. Ei mipite vaihawm ding. Nang le kei hi vaihawm ding. Unau sungah maw taw, innkuan sungah, beh sung phung sungah, sung le mak maw taw, teeknu teekpa, teeknu teekpa ci, monu ahi zong maw taw, a tuamtuam i kisap dan ci mai ne, ei Zomi sungah. Tua teng khempeuh sungah hih i itna maw taw, vaphual itna lungtang mah mitsuan in ah i vekin ah kimaisak ding maw taw, kitheihsiam ding, tuate mah a tawntungin ah gualzosak den le hangin ah i minam sung cidam ding hi. Tua hi ciangin ah tu laitakin ah kei bangin hih i gam a buai hanga kua mahmah ken ka muhdah tuam om vet lo. Kua mahmah ken langpan tuam het lo. Nang pen tua lamte na hih manin ah ci ken kuamah tu ciangciang ka gen om vet lo. Maw, Facebook khawngah zong a tuamtuam mu ngeingai ding hi ve. Tu ciangciang ken tua banga ka lang muhna om tuan lo. Ka itna kibang veve, Zomi khat hi nak le ka itna kibang veve. Ka mipihte mah hi maw taw. Tua hi ciangin ah thah ding zizena maw taw, nuntakna a bei ding zizena bang hangin ah en hawmawk ding hiam? I sanggam i laizom khat maw taw. Tua ahih manin ah i itnate mah bulphuh in ah Pasian hi hong piaksa hih banga ki-it theihna maw taw, vaphual a kiciamteh Zomite hihnate a thak a thakin ah hih dan hi Khuado ni khawng ahi zongin ah phawk kikkik in ah tua mah bulphuhsak in ah, tua mah ultungsak in ah, tua mah ki-uksak in ah i biak Pasian hi nuai-ah mate, i upna i biak Pasian hi nuai-ah tua teng mah ultungsak den liangin ah ei Zomi sungtangah kuamah buai ngei lo dinga, ki-itna in ah hong tuam den dinga, nisim in ah i sep i bawlnate ah i lungnuam den dinga, i biakinn sungah i Pasian biakna sungah nuam den dinga maw taw, lungnopna a kici tua pen ei tengin ah vangam i tun ma in ah a ngah ding hi hang. Tua hi mah bangin ah tu laitak a hong pai tuni a hih Khuado pawi a hong kelkha sanggam u le nau, a neu pen panin ah a lian pen a kuamah peuh na vekpi tung uah hih panin ah kong gen nop ahih leh i vaphual itna pen a thak a thakin ah all the time maw taw, renew zelzel ding, time to time ah renew zelzel ding, renew, renew zelzel ding maw taw. In ah kiphawksak semsem ding, pawi khat om ciangin ah ei pawl, vaphual pawl, ua pawl, ua pawl, hih pawl maw taw, RC pawl, AG pawl, Tuiphum pawl ci bang hi lo, vaphual pawl i hi han ai ve. Amen. Vaphual pawl i hih ding thupi. Tua ahih manin ah tua i vaphual hihna pen ki-renew zelzel dinga, i itnate pen a tawntungin ah all the time a tawntungin ah a dim ding keng den dingin ah maw taw, koih den ni cih tua tuni Khuado in ah ken tua tawm hong gen nuam hi ing ei. Nakpi takin ah ka lungdam, na vekpi tungah Zomi a kuamah peuh ciat tungah Topa'n thupha hong pia ta hen.